Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya National Education Board or mazé zaga ba zagat mazé madrasa ókkol asé, iskul ókkol asé de héçe bútore. Aijja añára Thénghalit mazé ekkán boro madrasar mazé así, ziyánor mazé niki 100-200 fuain ókkol asé, emtihan ókkol der, híndilla ekkán madrasat así, fuain ókkole fonná fori asé, emtihanore keéngori de, ar tarár leká hondilla. 2-3 mac foijjonto fonná fori, tarár leká aijja hoddúr dai foóñiccé hoddé jinis onora buzit fariban. Ítarare zodi añára ze honó jinis fusár gorí dóri gile, ítara fuáñre fuáñre inor juab ókkol di fare ni, iyanor asé onora saiban. Videor fuáñre táko dóri. Aró beca beci jinis ókkol, malumat ókkol hásil gorí fariban, zin niki añárar muúntu nai edde generation ókkole inottú saiyóre sobok hásil gorí fariban. Tóile ei añára beggúne emtihan lodde, emtihanor hólor uzu gorí sai, ítarar leká ar fora fottí ekka dare tuli dóribolla kucíc goijjum, tóile aiyó. Al Madrasatul Islamia Tahfizul Ulum, Camp 13, Block E4 mazé. E madrasa yiáno Rohingya Koumi Fonnar Board or under e Rohingya fonná forafori soler. Yiánor mazé aijja añára Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu aiccí Rohingya fonnar emtihan lobolla. Sual hoi diya zaibo. Ó bóin, onora sual iín buzí loiba. Juab lekíbar mazé sai sai no lekíba. Sai sai no lekíba, kitab sai no lekíba. Ekzonottú arekzone fusár loi no lekíba. Kiyá onorar hañsé iín ei video mazé uçér, hísabe tálla onora honó dóron ciz eçé no saiba. Onora sual buzíyo. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu kaidar sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Onora ei hotá gún saf gorí buzí lo. Nizor nam man, bafor nam man, ar nizor boccán. Ho bosór yián. Date of birth hoó English or mazé, ar hotá man foidaic. Ho bosór eri. Yar bade Arkanor thíkana, one hon farar. Fara lekí bade, tohón nam lekíba. Mesal, añí Kerifara Mongdu. Fara óilde añí Kerifara, añár tohón óilde ki Mongdu. Ei, ei, onora endilla fara lekí bade tohón nam lekíba. Onora ei hotá saf gorí buzí faijjó de. 1 lombor sual mazé aiyé añára hézor horof ar lora ulda fulda lekí bade ek mazé 800 horof ore lekíba, onora ulda fulda gorí gorí. Lama cúror mazé, 300ttu lama cúror mazé, eddok, er duibar goijjé foila barator mazé, lora horof 10 asé de hín onora lekíba ulda fulda gorí. Yar bade 1ttu 10 foijjonto onora gona lekíba, ín uggúa bade uggúa lekíba de. Ek dui honó ulda fulda no, borabor gorí lekí zaiba. Onora 1 lombor sual buijjó né de? Yián lekíba de, yián lamattú juab mazé. 2 lombor sual. Afor, ifor, 10ttu fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Onora lekíba hoçé lamattú só. Afor loi tinnúa, ifor loi tinnúa, ufor loi tinnúa, efor loi tinnúa, ofor loi tinnúa, nahon loi tinnúa, harfel tinnúa, thelal tinnúa, tenal tinnúa, tosílel tinnúa. Ibá ho lombor sual? Onora 2 lombor sual buijjó né de? Aiyé ala 3 lombor sualor mazé. Kinna wa, kinna ya, nga ar ña loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Yá lamattú só, kinna wa loi tinnúa, kinna ya loi tinnúa, nga loi tinnúa, ña loi tinnúa. Onora 3 lombor sual buijjó né de? 4 lombor sual. Sai. A sakin óiye de endilla tinnúa mesal lekí do. 4 lombor sual ki óiye de? A sakin óiye de endilla tinnúa mesal lekí do. Onora ki hoçé lekíba, yá lamattú só. A boi diye. Ibá a sakinottú icára. Entela a sakin uggúa duwá tinnúa mesal lekíba. Onora 4 lombor sual buijjó né de? 5 lombor sual sai. 5 lombor sualor mazé sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. 5 lombor sualor mazé ki ze? Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu aijja madrasa yiánor mazé fañswá sual loiyóre onorar samne ki óiye? Házir óiye. Onora fañswá sual buijjó né de? Entela onora bála gorí lekó, onora lekó din juab farca eçé dehá zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kal. Ibá? Ofor. Ó, ibá oro sai moton. Fara, fara bana, fara bana. Fara bana. Thík asé. Ibá ki hoó de? Rong. Nombor asé? Rong sára moza nai. Ibá ki? Fatal. Ibá? Fuban. Ibá? Bil. Bil, macállah, macállah. Nombor asé? Mesal. Há. Din rait. Há. Din rait gora. Belsan. Belsan bana, gas lota, lota fata fura, zordon. Macállah, macállah, Allah taala. Hár háltor mazé tuáñrare aram rakók beggúnore, Allah taala elóm miyaki de aró beci beci gorók, Allahumma amin. Tui ki céc foijjonto Kuran foráis né? Lekáforar sáte añí ziyán de niyom de fori fari fari. Dubara sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bezu. Ba efor be, za efor zu, bezu. Ere, a efor e, ra efor re, ere. Thongor kuñça. Macállah, macállah, e moton. Kela di maki hoói háibolla sai, sói gorí roiyí. Roiyé. Bala bura tokdiror uore iman. Allah taala baade za jinis asé, beggún Allar zana. Leká ar. Añára Rohingya koumi ókkol borottú ziín niki kitaboré sai sai emtihan loi bana ekkánttu noó, kitabor cúruttu no loi, mazóttu no loi, kitabor fisóttu no loi. E fowáttu mazóttu loi, cúruttu loi, fisóttu loi, macállah, beci bála gorí faijjé. Cúkuriya. Beggúnore elóm douk, Allahumma amin.